Notokogendera busio matuka make maiga ya serikali ya kaunti ya Nyamira kwarigania umuyiga bwa masabo uyorengete kubeka masabo na kwenekya buna kaunti ya Nyamira nkogenderera senchiringia abiga bara ikwenekya buna nkubwatira na bare nige gatia bara ibagenda gwesokia na gukwandira ing'aneyo hasebono bakwanira kugania okukororo kwa bara ikochamo kubwatira na irigwikirania amagendera se chinsemecho murayo wangoiga no mwana siasa uyobo igoro mwakili Philemon Murara apiemi unyanko bakago sangana bari kyamangana mu basorero hasebona atebire ugochamo kwa bara ibe kaunti ya Nyamira na gukora cyekonekia amagendera gukorekana umwana siasa yiga kurwa sorwa ngo rwagusiye nigabera umwana siasa ubwango muno kogendera kugikiriye nchira uburayi bwe kaunti ya Nyamira bwagendera ko bokoba asikiriye atebire nigo uburayi ubutari ubuyege ntukirire kaunti ya Nyamira kogendera kuratira samagendera au buna tuenstomete Nyamira abatoro chama obokongu borororo na ande ntwegenetenga injira nerororo turarosie bintu bitu bya Nyamira bibe buya no ane chirekodi echichikora ruegwa igokonyora asamangana development igotore abomo area lakini asamangana corruption igotore number 1 igo Nyamira nere as a position yembe ukwana boigo nigagendera ko bwagoteba uburayi bwa devolution nigo bwachita sinsiga ya Kenya gokonya abananchi be ebinyoro ime asaganire serikali ya county ya Nyamira kubwatrana unenjira ya moyo gukini oburemi obwo abaremi abanga kurasora ngorigarwe county ya Nyamira abegetogo semelia sekore Nyamira ne county erenke ibwate chi constituency nya na ande bwate abantu baro banyamira baradi working liro barieto nerigia lakini bone problem ngasere neringa abaremi egakora abantu abange nabaremi mbabwata obokongu obonge mona aseke merigie chae egakora na kia kenene okonyoranga abantu banyamira na ubakuria chi factory cheito tokuri chibese chinke ekaro kombea ne chi factory chinde country apemyo yogendere ko bwagusira abanyakiombe okorwa sorogo ngo rwagusi nane naso ko bwatokera matunda yo korengana monera arakonye gukina urimi nigo agendere ko baboyo gakobolia abarayikorwa se county Nyamira aba MCA wekananye no museneta bokremere myabo bwekirano liko konya serikali ya county okina obisie era konye devolution no vice senator eko gere ya senator na eri kuriye na kichibese chino mwairu chigotumeka ekere senator eri week as oversight ne GMCA county assembly biasara mbiyo biraenderere gaste konyarekana igonje no gotebia abantu baitu banyamira chikuranga rechire county assembly nebugate mandate yaye office ye governor nebugate mandate yaye lakini yagaro konyoro kongusana na kora se county assembly GMC mba konyara gokore gasi ya unetakire yo no gosabanga tigango okongusana na goke na ribara kore gasi ribugana kokora kuringana na constitution yeito ya Kenya umwelyo yeniga pimya agendera kobolia nga ogochamo kumugusi na gukorera abagusi kwendekia ebirogo abyo burayi wensejiga asabera umurayo bwango mono kumwa Fred Matiang'i okoboko na kobolia abagusi koroisi kyame kikera abakonye asasegetire boiga abagusi na nene abarayi koliya chikura koroisi koyoro ngo rwagusi nenjira yemo yo kwendekia mwa obero murayi usibo bwachole bonene iwo gotware patia ya monege nteki ya mono lakini gotuare party goikatotuare gento kitokoroka party democracy onyorenga tai party tokoroka yemo lakini abantu babere batatu bayone tiere yabo egento tutatageti n'abana siasa bari bagwetanga ninga na bagotoretera amini bagotoretera Matiang'i igo tika toko na kongusana nanga inje ngo support Matiang'i mono tiango to ende tumurigiri chukura iginko report rigetasene kya wanchite kya gatembe kuraiga ase county Nyamira inche konkoro kwa Polycarp okara